Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Saumba, tóuṭṭa sagapi. Yá ta kintu nai. Tóuṭṭa. Tóuṭṭa mane accá, atti, ammi. E tinnan óile óibode ki? Tóuṭṭa. Hane? Yá ta óile nai ta bui. Tóile e saumba ibár moidde añára ki ki asé saiyum. Aubba sabai miyago pemma. Nisodi sabai ókkolore hóde foro. Kese dibe miyago lidama. Keser mane ókkolore hóde, tahakik goro. Seya pepia digu. Masabe furida hadde iyanore teic azuwa cúndor gori natongba hóde funo. Iyar bade añára aijja topic óilde patinti. Patinti añárar decór moidde no sini de en hono manúic nai. Oboicco añárar decór moidde ibáre tuijja zati hoó. Asóle ibá hono tuor lai no, alada gori no. In mane ki, thainonda bongsong beggúne ódode matát dittare, tobe zoror zati no, ruidor zati. Patinti longendi, ei patingor zati ibár harbar, Myanmar lamu peya theye fiddi. Bormar decór uggúa hátor bidda, hátor elóm ói. Tu patinti gu, ei patinga zati ibáre, au Myanmar pi, Bormar nisor híccar zaga, Pingle Sikke Miu Fido, doriyar kulla, Gañdhola cóor óide, Pating Miuro, Pating cóoror moidde, Pating Miuroi, Pating cóoror moidde, setting lukain ki dojong. Pating cóorottun cúru gorí, gorí zonor harone, Patinti hu ami tuang, ami tuang ki di. Patinti buli hoiyóre mane ki, iyanor nam óiye ba mochúr óiye. Yar bade, so, Pating Miu ani tawaidu, Pating cóoror hañsa hañsa zaga ekkán, ene zagat, Tayagu ko Watimiu, amiya apia tuadde. Tayagu hoóde uggúa mane ki, bañc, beca beci bole bair ói. Tuwadi. Tóile Tayagu hoóde iyanor ziyan kásai addibi, kásai addibittún hísab goitte saile dhañro bañc. Dhañro bañc óile mane ki añár mote tobe 100% noó. Kiyólla hoile ei 100% iyanor babote hono mane ki sure noó. Tobe añí ekkán andazot gorí hoidde mane ki, ciba bañc óittare kiyólla sobce dhañro bañc, bañcor moidde dhañro bañc óilde ciba bañc. Ar bicéc gorí onor ei mane doriyar kulla eriyar moidde hono faiya bañc no ói, ciba bañc óide. Faiya bañc óide murar kulla zagar moidde. Iyanor uore nirbor gorí hoó zadde mane ki, ei ciba bañc de yián, ciya bañc de yián. Tuwadi, ei mane ki bañc ibá thílo yián. Sáti bana félai bole akong sung wa fidde. Óde sobce bála, mane ki sobce bála ei bañc. Patinti tele lok mi solo. Óde patinti ekkán goriba hoile thi yu, thi kaya, thi kaya, thi yu, thi yu, mane sátir hojja, mane hojja hoór lamba, ziba mazkane dhañt asé ibá eriya, oñla ibá. Yar bade thi kaya, hojja ókkol, yar bade thi yu, yar bade ki laibo? Añáratte ei mane fata, giya uddí sáni ziyan asé, iyan laibo. Do ciya de hóde in, tarfore tu api, yar bade hóde thi yu kaya, giya lagaibálla buli, sáni lagaibálla buli, thi la dengko, óde sátir dhañt hoóde, wó sing emiyale ciya de hóde suño suño bañcor giya ókkol, tarfore falda ókkol ba oñla ókkol eriya. Thi yu thi kaya dogu, ei dhañt edde, ei mane beha hobza zin asé, inore hóde wa fim piulo bañc di banaiyore thi yu egu, ziba uddí sáni asé, iyanore pei fi piulo di, mane kurup pata diyore banai. Wa gu kui mane bañcore, siriyore thi kaya, thi la deng do loiya. Mane beha hobza ziba asé, iba de mane ki, ar ziba dhañt asé, dhañt iba banaibálla buli, dha fi, Dogo diyóre cómoi teltella ói fán. Ar cót táiya de hoóde teltella gorá foré. Thunok hoóde yar baade thík asé, miyano ei sátir hobza ókkole de thíle de, sátir mane ziba dhañth asé, iba wásing e miyagu, sóñço sóñço mane ki bacór thukra ókkolore thiyune thuemi o. Hoóde ei dhañthor loiyóre mane ki lotki táke fán, sanaite ja torika mozin thesiya de, hoóde laga foré, thuwakka. Hoóde etar moidde thipu acente yala de. Hoóde mane ekkán aceng ekkán mane ki, akreng ekkán mane ki, sátir pongzang uçí aicé, aái zagói. Mane tuñí hobza de dhañth lagaiyé hoilé sátir pongzang uçí aái giyói, yar uddí tuñí hoóddo ba kuruk fata do, otóba mane bot fata óile do, sátir funi zaibói. Nangma hoóde foroborti pongca ong, mane borabor surot bone fán, nyetha do, nyetha do pekkoi phrang, thíle de miya, opoma, oure, thing thing, sueke ya de. Hoóde ei mane ki, ei fuaiyóre cúndor gorí, sistem gorí loiyé de, pekkoi phrang, kuruk fata diyóre, thíle de miyagu, thír giya ibare, opoma, uottún, ouye, guri diyóre, thing thing sueke ya de. Hoóde than than goríyóre, hoóde ki gorí foré? Mane ki, basai diya foré. Thaniyóre basai diya foré. Thu thi peita, thu thi peita gu, hoóde ei mane ki, sátir giya hínore, fata hínore, lapa ong. Sátir moidde ziba kuruk fata lagaiyó, kuruk fata ibare lapa ong, mane cúndor ói fán. Ene, se yong dofing. Ene ki diyóre? Ei mane bibinno rong tong diyóre riya, pen buin pen nue miya, iye ce jadi. Hoóde ful okkol, lota ful okkol, pen buin mane direct guñça ful ziba iba óilde pen buin, pen nue mane lota ful, ziba lota ful tule iba, lota ful, iye ce jadi. Hoóde rong diyóre añke. Kayai de miya gole. Ere zin beha hozza asé, inore bole, se yonjung, se mi miya fing. Ronjung mane bibinno ei rong okkol loiyóre, ene se mi miya fing. Ki okkol diyóre, ei mane futar añc okkol diyóre, thu ya yoi lapa ong pisi jadi. Hoóde erohom suta okkol diyóre mane ki cúndor fán goríyóre hoóde ki gore. Se kaga oi furanti cántir amolottún kayain pen thu ya nai. Thu mui se fi thu ya de. Yar age thaimor moidde bole zaite mane ki ei cántir halottún ei mane sáti iba giya thika yain zin asé, inore pen thu goribar cót, mane ful tulibar cót moidde thu mui se fi, ortat bera solor kenc diyóre mane thu ya de hoóde bana foitto. Yekku akadu immu hoóde ehónor thaimor moidde thaim fai fi decór óide se yonjung, mane ki okkol dhoilla rong okkolore wagoin se gufa. Mane ziba futar, añárar decór moidde ziba futa gula asé, futa gular giya diyóre, futa diyóre, añc diyóre, ar tumpiu jadi. Mane futa gular mane brush diyóre, futar brush diyóre hoóde ki estemal gora foré. Yar bade zinti di, ei potinga sáti iba saw ya nai, matát dibar cót popa di, hoóde ekdom fatol. Ce yuele ladi, hoóde saiyóre yó cúndor. Cetele, ceteyele cidi, hoóde iyanor ki asé? Guno asé, kiyólla decór jinis. Decór mal, nizera decót banai, nizor decór jinis nizera bebohár goron, iyan alada gun. Dói aroi, hoóde ei thaimor moidde potinga gu, ei potinga sáti ibare, nuene saung yati nai ta, gorom hale de cítkale saung nai re, matát dit fariyóre, mu yati nai, ma saung nai ce, hoóde zoror mousumor moidde hoóde iyan ki gori no fare, matát dit no fare, dófiyoi, dófiyoi, endilla one, potinga gu, ei potinga sáti ibare, atung ni labi no. Estemal homi aiyóre, potinga asa, potingar bodolla, udu tung bazalung, tinu mousum, saung nai do, Matát dittare de TMMU-gu dhoilla bodhoilla sáti ókkolore အသုံးများလာ zade hóde estemal beci aiccé. ယခုအခါ ehón thaimor moiddé ပုသိမ်ထီးဆောင်းသူ နီးပါးသွားပြီဖြစ်သော်လည်း ပုသိမ်ထီး matát dóiya homi aileyó ဟိုတယ်များ အခမ်းအနားများတွင် hotel ókkolot, boro boro five star, three star hotel ókkolor moiddé လက်ဆောင်ပစ္စည်းအဖြစ် mane cúndoijjo baranor jinis hísabe အသုံးပြုလာ zade hóde estemal gorí aiyé. ယခင်က hóde yar age ပုသိမ်ထီးကို ei Patenga sáti ibare ဝါးပိတ်သားတို့ဖြင့်သာ ei mane fata de ki di bañc diyóre လုပ်ခဲ့သော်လည်း goríleyó ယခုအခါ ခေတ်နှင့်အညီ ehónor thaimor moiddé zomanar loi háçe de erimma လှပခိုင်ခံ့၍ mozbut cúndor goríyore အဆင့်အတန်းမြင့်လာအောင် yíanor tobka bari aiyé fán အမျိုးမျိုးတီထွင် လုပ်ဆောင်နေပေသည် hóde dhoilla bodhoilla goríyore banai. ပုသိမ်ထီးပုံစံကိုလည်း Patentir cokoloreyó လေးထောင့်ပုံ တီထွင်ဆန်းသစ်လာရုံမက hóde sairkunna age accíl de gul, ehón óilde sairkunna cokol goríyore ပန်းပွင့်ပန်းနွယ်များ ကနုတ်ပန်းများကို ရေးဆွဲလာကြသည် hóde ful ókkol bibinno, mane ki, ful ókkol mane ki, añki aiccé. ပုသိမ်ထီးများကို Patenti ókkolore လူတိုင်း သုံးချင်စဖွယ်ဖြစ်အောင် fottí uggwá manúice mane ki estemal goré de erimma ói fán တီထွင်ခြင်းဖြင့် bananor duara မြန်မာ့ယဉ်ကျေးမှုလုပ်ငန်းတစ်ရပ်ကို Bormar zatiyo ekkán hamore, Bormar zatiyo ekkán hátor biddare, hátor haskarbarore မပျောက်ကွယ်အောင် hóde no háze fán ထိန်းသိမ်းအားပေးသင့်သည် hóde yíanore sóoliyóre modot gorón saá. Yar bade kese point, añára kese point saiyum. Number 1, ကနုတ်ပန်း. ကနုတ်ပန်း mane ကြူပန်း ကြူနွယ် ယိုးဒယားပန်း စံပယ်ရွက်ပုံ yar bade သဇင်ကွယ်ပုံ အထပ်ထပ်ပန်း mane ကြူပန်း ကြူနွယ် lota lota ful ókkol, ယိုးဒယားပန်း Thailand ful, စံပယ်ရွက်ပုံ jam fata asé de, jam fatar cokol, tarfore သဇင်ပန်း asé de, သဇင်ပန်း သဇင်ကွယ်ပုံ bóle, အထပ်ထပ် mane tala tala ful ókkol. Number 2, ခြင်္သေ့ ခြင်္သေ့ mane ကောင်းမြတ်ထူးခြားသော ဂုဏ်တို့နှင့် ပြည့်စုံခြင်း တင့်တယ်ခြင်း မင်္ဂလာရှိခြင်း mane ကောင်းမြတ်ထူးခြားသော bála alada ဂုဏ်တို့နှင့် ဂုဏ်တို့နှင့် ene tarif edde ပြည့်စုံခြင်း hóde mane ki, furafuri tákon, တင့်တယ်ခြင်း cúndor ódde, မင်္ဂလာရှိခြင်း dekíle sát lage de yían မင်္ဂလာရှိခြင်း eriya. Yar bade óilde ခရိုင်ပန်း ထီးခရိုင်တွင် thí mane ze hobza asé, hobza inor moidde အလှဆင်သောပန်း mane hobzar cúndoijjo barai de erimma fulore ခရိုင်ပန်း buli hoó. Yar bade number 4, ထီးခရိုင် ထီးခရိုင် mane ထီးတွင်း ထီးတွင်း sátir moidde ထီးကိုင်းကို thír ziyán giya asé, hobza asé, inore ထောက်ခံထားသော ziyáne mane ki thec di táke, ene ထီးလက်များ စုဝေးရာနေရာ ထီးလက်အစု ziyán moidde beha hobza zin zaiyóre mane oi ziba dhañror loge up down goribar lagguwa hobza beggún zaiyóre ziyán moidde táke, ei zaga yíanore mane ထီးခရိုင် buli hoó. Yar bade ထီးရိုး ထီးရိုး mane ထီးရွက်တွင် တပ်ဆင်ထားသော လက်ကိုင်အရုပ် mane ei mane ziba sátir moidde ortát sátir dhañr ziba asé iba eriya. Edi lamba hotá hoó fore na. ထီးလက်တံ ထီးရိုးမှ ဘေးသို့ ဖြာထွက်နေသော ထီးလက်တံ mane óilde ei giyattún ziba ei dhañr asé, dhañrottún mane ki bair mikká, bair ói giyé de ကိုင်းလက်တံများ ortát hobzar bar ziyán, bar di ziyán, ei ortát sánir bar di ziyán táke, yíanore ထီးလက်တံ buli hoó. Yar bade number 7, ယဉ်ကျေးမှု အစဉ်အလာအားဖြင့် mane riti rewaj onuzayi ထိန်းသိမ်းတည်ရှိလာသော mane sóoli aij foijjonto aiccé de ဓလေ့ထုံးတမ်း, mane ekkán rosom eriya, ဓလေ့ထုံးတမ်း mane rosom. နံပါတ် 8 လက်မှုပညာ, hátor bidda. လက်ဖြင့်ပြုလုပ်သော အတတ်ပညာ, áte banai de ki ókkol, mane hátor elom ókkol. Ze honó ekkán háte ekkán jinis banait fare, yían óilde hátor elom. Yíanoré အတတ်ပညာ buli hoibo. Yar baade နံပါတ် 9 သရကူဝါး, သရကူဝါး ibáre bóle Telugu wá ó hoó, Telugu wá, အမြင့်ဖြင့် ဦးစွာ 69 ခုနှစ် အထိရှိသော ဦးစွာ 60 foot, 70 foot asé de, အသားထူ၍, mane dhañr óiyoré. အသား mane gusto, gusto mane bañcor ziyán mane gas eriya yían, ထူ၍, dhañr óiyoré. စိုင်း အလွန်ကျယ်သော ဝါတစ်မျိုး, beci gira wala, စိုင်း mane gira, mane beci gira wala mane ki? Bañc. Tóile dhíge ecemiya hás hotá ókkol óilde ki hoilé, ပုသိမ်ထီးကို သရကူဝါးဖြင့် ပြုလုပ်သည်. ပုသိမ်ထီး ire သရကူဝါး hoódde íba diyoré, óttat cíba bac diyoré banai. Mane añár amiyongor moidde cíba bac mone gorí nai, tobe mane oinno bac ó óileyo óit fare. Tobe añár za dárona, yían óilde mane ki, cíba bac óit fare. Kiyólla cíba bac hoóde íba onor ura bacottún ó dhañr. Onora zara doriyar kullor manúic asón, ítara hoit faribán, ei ura bacottún ó boro. Añára decor moidde ura bac óilde sobce moça, sobce mane gulor moidde dhoóñr, kintu cíba bac óilde dhañr no. Yar baade ပုသိမ်မြို့မှ ထွက်သဖြင့်, ပုသိမ် cóorottún bair ónor harone ပုသိမ်ထီးဟုခေါ်သည်, ပုသိမ်ထီး buli hoiyóre dhake. Yar baade 3 nombor, ပုသိမ်ထီးတစ်လက်တွင်, ekkán ပုသိမ်ထီး moidde, TU ထီးခရိုင် ထီးလက်တံ ထီးရွက်တို့ ပါဝင်သည်. TU táka fore, ထီးခရိုင် táka fore, ထီးလက်တံ táka fore, tarfore ထီးရွက် táka fore, tóile sairgán jinis camil táka fore. Mane sáti, sátir mone goró dhañth, hobza, hobza dóroní, yar baade uddír sáni, ei sairgán. Yar baade ထီးရွက်ပိတ်စတွင်, ei mane sátir ziyán mane giya asé, sáni asé yíanor moidde, ပန်းပွင့်ပန်းနွယ်များကို, ene dhoóñr ful ókkol edde, lota ful ókkolore ဆေးရောင်စုံ ခြယ်ထားသည်. Mane dhoilla bodhoilla rong diyóre hoóde aka fore. ခရိုင်တံများကို, ziín mane ki beha hóla ziín asé híin eruwa, híinore ရောင်စုံ ခြယ်ဖြင့်, mane rong, ei, ortat rongin fúta diyóre thuya di, hoóde rongin fúta diyóre thana fore híin. Yar baade ပုသိမ်ထီးလုပ်ငန်းသည်, ei ပုသိမ် sáti íbar harbar, မြန်မာ့ယဉ်ကျေးမှု လက်မှုပညာတစ်ရပ်ဖြစ်သည်. Bormar decóitta ókkolor ekkán zatiyo hátor bidda ói. Bormar decóitta ókkolor zatiyo ekkán ki hátor bidda. Eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.